Hamren Upilangso Atovar kedam kisung. Pining chot kalisi. Aningkan pentalabang so Atovar la son si chehelat nanglo. Hamren na hitialong han kachu jordom ji pu phansita me. Kang horpensi hitialong pale nang ji. Upilangso baida rong asor. Labang so Atovar ningkan arjon helat nanglo. Lapen ningkring ahot le pute langkang sampen kehat nang aklimang parpen danglok sar pizar potum anta sai jok jesi chehelat dun nanglo. Lapen non kring dang ahot si masap kedam kirang akijoy. Ason lo barla ahot ekang lit kang thea chitin ing phat keong pen ka siksa ko anlo nisita sai jok je chehelat dun nang koklo. Lapen kisung nai abang ke am iaroy phang pet ajok barla ahot lang ke the harai parai ingmai pet ahot thile dam ji posita lang ke the dut ahot ason ke chiroi thunang kok kalite baida arong sang kok ke aphong si hisapun e peta ke phowek atum pen kaning report MLA Rupsing Teron ka hai alangli Upilangso pen baida rong niara da phat kisung theklong si towara lam te chakang lo ok nang pru pinot towar ke phongjang rei pen baida Upilangso an towar nang silam pipopu kachicak ateng pen radatum ning arong pen ok ki pru pidun sita ning arong pen pru pipon lo sita non anta towar abang ke kasilam ponji aphan angring avelang pusi prapjin pen ake hai MLA Rupsing Teron la pen konsil kachari ke thegi dinga tum do an nang jin sora prapjin pen towar abang nang ra vek tha pusi Upilangso arong atum pen kachuningri padopon Hamren pen Franke Senior Day Report News 18 before. Upilangso pen baida towar athema nitum kedam kewang kisung nengkreng huta langkang sam kwana ne ke hana barikha husita nitum am yeroi ke hat une aju sangkok ladak lang roy kung na son si nitum chetheklong la pen na so towar nitum Upilangso pen baida dak ba phongyang hamrena dak nitum ekeng pen lok kahlat nang kilometer 20 kilometer ne 25 kilometer no ne anang bong pen nitum la ke pining chot kali chuning chot kali ha komantu akai pen ne nitum bi hek pen ke thek dun ta non puta so teng si nitum halat nang bom lang pho nang bom lang nitum baida pen Upilangso arat atut tin min phat pen kedang lok ang ton ko anu ne ingnam arlok ayu nitum chehelat nang ke phonang yerlo buki ke dam sta nitum kaita la so teng si nitum ke phona ke so ki une kachiwan anta nitum la so towar lo pe yu e pen lok si nitum kachipon athema nitum ke doktor medical ke thimuchol ke hamren helo hamren along si nitum kaita ke su tunian ta chipon bom lo sta towar ke la son no pesi ke pon bang ke pe yu e pen si nitum pon